Tha i brèagha an-diugh. Ò, tha, eireachdail. Bha sinn ag iasgach an-diugh, agus bha sinn a' faighinn sia bric. Fhuair sinn sia bric. Fhuair sinn sia bric. Fhuair, fhuair. Agus am bi sibh gan ithe sin mar shuipear a-nochd? Tha mi a' smaointinn. Seadh. Uill, co-dhiù, cò thu? Is mise Lileag, nighean Sheumais, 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 ach Chloinn MhicMhàthair a th' annam. Cloinn Mhàtair a th' annam. Cloinn Mhàtair a th' annam. Feuch a-rithist e, Cloinn Mhàtair a th' annam. Cloinn Mhàtair a th' annam. Seadh, tha mi a' tuigsinn. Agus a-nis, innis thusa dhòmhsa, a Lileag, a bheil thu a' togail na Gàidhlig? Bidh, bidh gu dearbh. Bidh mi ga togail aig an sgoil, agus a-staigh, agus bidh mi a' bruidhinn a-staigh. Bidh mi ga bruidhinn a-staigh. Bidh mi ga bruidhinn a-staigh. Uill, 's e deagh mheasgachadh a tha sin. Gàidhlig aig an taigh-sgoil agus Gàidhlig a' bruidhinn a-staigh. Togaidh tusa Gàidhlig gu furasta, tha mi cinnteach. Co-dhiù, tha leasan beag agam an seo air leughadh na Gàidhlig, am bu toil leat seo fheuchainn dìreach an-dràsta fhèin? Ok. Ò, bu toil, bu toil. Bu toil? Seo, seo. Ok. 'S e leasan beag gu math sìmplidh a tha seo, agus chì thu na faclan a tha sgrìobhte seo, tha litir A annta uile, ach 's e far a bheil an diofar, tha A fada agus tha A goirid ann an cuid de na faclan a tha seo. So, a' chiad liosta dhiubh, an seo, sreath dhiubh, feuch thusa, abair thusa às mo dhèidh, ad. Ad. Bad. Bad. Fad. Fad. Sad. Sad. An ath shreath a-mach air sin. Ad. Ad. Bada. Bada. Cad. Cad. Swad. Swad. Nis, an ath shreath an sin. As. As. Cas. Cas. Blas. Blas. Glas. Glas. Nise, ball. Ball. Call. Call. Mall. Mall. Nall. Nall. Tha siud fìor mhath. Tha deagh bhlas agad air do chuid Gàidhlig. Nise, an ath shreath an siud, an ath liosta de na faclan an sin. Ann. Ann. Bann. Bann. Fann. Fann. Gann. Gann. Nise, tha faclan an seo, tha A annta, ach 's e A fada a th' ann, agus feuch thusa ri blas mar seo a chur air. Dà. Dà. Là. Là. Bàta. Bàta. An ath liosta dhiubh. Bàn. Bàn. Dàn. Dàn. Làn. Làn. Agus thoir an aire san dualchainnt againne, 's e la. Nuair a bhios fuaimreag leathann ann, 's e la am blas a chuireas sinn air an litir L. Làn. Làn. Ok, agus ràn. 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 An ath liosta an sin, an ath shreath dhiubh, de na faclan sin. Call. Call. Tall. Tall. Fàg. Fàg. Fàs. Fàs. An ath shreath an siud. À. À. Blàth. Blàth. Snàth. Snàth. Feuch an ath liosta, agus 's e seo an treas de na faclan seo anns a bheil an litir A mu dheireadh. Làmh. Làmh. Ràmh. Ràmh. Nàmh. Nàmh. Snàmh. Snàmh. Is thoir an aire mar a tha MH coltach ri V anns a' Bheurla, ach tha e dìreach car srònach, tha siud a' dol suas nad shròn. Abair a-rithist e. Làmh. Làmh. Ràmh. Ràmh. Nàmh. Nàmh. Agus snàmh. Snàmh. An tèid agad air na tha shìos an seo a leughadh a-mach? No. Tha an cat air an làr. Tha an cat bàn. Math fhèin. Tha aran air bòrd. Math. Tha ad agus bàta air fhèin. Tha am bàta fada. Tha. Tha an t-àite àrd. Tha. Uill, tha thu a' fàs math air a' Ghàidhlig, a Lìleag. Tha an fhad a-nis gus am bi thu a' bruidhinn ann an còmhradh dìreach cho fileanta siubhal 's a tha againn, agus tha thu a' fàs math air leughadh na Gàidhlig. Tapadh leat. 'S e do bheatha.